Nag lwm tshaj plaws na, nyob peb thaij ces nag lwm tshaj plaws na. Twv tshaj plaws li na. Niam tij, khwv tshaj plaws li os. Nyob zoo na cov phooj ywg na, khwv tshaj li os, ntuj los los nag kawg li los nws yeej muaj zoo ib yam li ntau ntau lub keem tiag tiag na ces nej muaj coob tus hais tias, niam laus, nej thaij nas pom nej los lom zem kawg, peb cov tuaj no nej nyob no hais rau nej os, zoo ib yam nkaus nej peb na. Nws tsis yog koj teeb meem, yog kuv poj niam, kuv muaj cai. Koj tsis xav kom koj los nyob rau hauv no ces koj cia li xav ne. Ib ob peb. Ntawm no tsis yog koj teeb meem, koj txhob cuam tsam koj mus khwv nyob rau hauv. Qhib kiag ntub tag tsaug. Qhib na. Looj ntxais koj pluj, looj ntxais koj pluj nplawv nplawv. Ib yam li nas lus no los nws ua yus meem txom heev peb. Koj zag koj tshuab tsaj tshuab tus ces koj zag mus tsev, ua tsis kam mus tsev, phauj los kuj tsis nrov phauj ib pliag koj ntsaab nkaus koj zag koj tas ces koj ntsaab nkaus koj zag nplauj caab. Paj Yeeb ua tsi tis, cas Paj Yeeb hais li tus qha mus qha nav xwb ne. Paj Yeeb, ntawm no kuv teeb meem koj tsis los cuam tshuam nws pauj sev, koj muab pem nyob rau hauv. Nag lug tshaj plaws li na, hnub no peb thaij ces nag lug tshaj plaws li ces ua tsis tau li. Ntawm no kuv teeb meem koj tsis los cuam tshuam koj muab pem nyob rau hauv. Koj zag mus tsev. Laj lug tshu ntsaj tshu ntsaj xwb mog. Koj tseem vias tseem xiav xwb mog lauj. Yog twb tsis tau muaj me li, ua lub ua lub me rau lub. Mej twb los ob lub me ne. Niam tij lawm tom no. Yog ziab xwb tiag tiag mas neb fav ua. Koj mus ua tsi na koj tub? Koj yog nyab nqhis nqhis qaub koj los qaub los nyab na. Nyuam qhuav los ib hmos no mas neb muaj ceem kawg yog. Tsis muaj lauj. Ua cas ua los kuv mus.